kopiemu ewo Asokwa one constituency one dam was the $1 ai project ni bi etimi ekoduru ho na ekoduru ho no wo hyase kama kroman no ani eje ya na mpeswaso ho no no nipa wo ho ni na ani eje ye na ene ekame akoye se adwuma no akansinsemu a ye beka paade na ye be wreti paade adwuma no edu 90% aka wo se aban eto so na 10% na wo so de ka ho na bibia atodi na so ne de ase ye ja project no e de amankrofo ene ne awifo ya ana wodi wa kwanaba asasole dem radio bi kwa na akobutu altar so no abompa ya kire nyankopon na nyankopon de nimu ade abre no sa ana project ye wa soka yi omoja ne sensemu a sese no ekurumafo esu ede afre aban ne se wombra na wontwa woni emfa enhwe ye beko ne akoji nchiremu ede aba na sansa na menka se Attention TV so and you subscribe to YouTube channel, follow on Facebook ubi a Constituency Foundation and I say asende jumede ebe somwo yenko na yenko tie emu nchiremu embra ebe sanso atiesi Asokwa municipal ho na yakodi nkomo Ghana sika yade asi edan ama yen say hospital sade ni toilet facility pa minim ne asie ye gya ho 90% cheso ma jar ho o ma yadwuma be 90% mo fund any free one district one constituency $1 million na $1 million abali now pebi da ya sebi nka TV na adekosie o abra ne mepi edada ho a kama say the whole of oday me wa shanty enten for ye ne hwe ashanty region ya ali minim se wahunu bia wahunu se $1 million ya o muka kan wakoto se market kakraka bia na se hospital kware se akufa dadama o my 111 ba kokra nye ready by dey be ready and dey fan 20 kakrafa na mum no o munyina bo ha be ko mikro mu se ya 3 classroom block near Siama KG4 classroom ali nesi bia wo si apenti aside rodro ankane rabbit atutu dan ho plasre ne ade no nko akekesa na no obewura mu no de katensem sumie nem na fan kura mom no je light nim no de fan kura ko bom eno my project tan sa peti be wo kura to me said there was no consultation no answer ni pan so ba be yenti no why yes we wi na ade na anwonwere ne se is $1 million say no kura se etua ma wo mo ali e be se mfie num ne ekodi yo mo ho no obia ne wa ba bonten kura se o ba be ya account say $1 million no aba ne mom no o ma mom yan trans unit committee formula mo invite area council say of the various zones no na mom yan trans ne modwa ne ka say okay ye de na wotwe AC enim na ya age adwene na obia be chena adwen say $1 million a Ghana ban de abre constituency e je pa na modwen say ye fanye na nka mo trans na nka mo nsine koso no mo nchane fefefe ali obenwa endam say DMP nsem nti no MP no behuna na say wode ne contractor ba oba wasi o ya start e bofom adan ya wasi be city efi no de onum say wo ya say bi obi abenya so akontino obema obi ahun say ampa wa bibi ti efi no wa ya wi all right so wo foto so abetima yam ya hwe wa ya wi all right so aka nwuram ade a yesi na over 90 something complete there ali identity say kanwuram ema eneka ho ti efi ankasa na say wo ye hu adwuma apart from so be structure na no agba mena no e dey special gadget pa be na okwa kofa free here fa be shema ema ya internet efi na ka ho a 90% complete no aka nwuram ene e ho be hide out akromfo na ya anomfo nyina no e ho no mda yo mo base o ma jabo so no well wo de yenkwa fifim na senka ye de microphone si form na nanam krum kase ada constituencies mu ana district mu ne ye kwa kobusa man for say abo motia no $1 million per constituency no mo mp anyeje bia abamo amanese ne saka ne de na on saka e no e de na waka che mo se ode ba be $1 million per constituency e ya anom fo ho eno anom de yo mo primaries na de yo mo campaign ade ejire bi age issue e beje brantai ora fi covid sika bia e ho voice bi ba but e bi ba sika bia o covid kan e de see to my camp hey eno ho na parliament e twe wo eti no eye amane e da ho ni bia eye hasema e ha adwen pa ali eti ye de one district one constituency $1 million yes and Asokwa for mo de elim ria kosi ajanan amamu ajanan 90% complete na 10% no 10% na 10% ne se bi ne de kwa gogumu no eti se ka mutumi kata ho na ngeju ene mo kwatena so 10% ko jeje gumu na ye wo ma osagwajo Ali Baba 10% ne wo he Ali Baba 10% na kapenta pa ne ede na si ni kwan se
ye 10% one why adwuma 90% amaye Ali Osha obi a washing wo Adonto TV and afi Angel FM Kumasi 8.1 I will say deeper that toilet facility we know the blue year 2018 no saa pepepe ami dina muwa editi na ye ka sei na Osha 2018 na that contractor no e site a wo ho a no the polytank aba no the aba the ho wo ho a na ba be transfer no the wo ho no the ko na aroho na wo ministry say ha ba be ye bia wona said you would be a platform no eho ana omokodi omatu platform na so mo ko tete edi omobone ana we no fi won so ana addition bi kwa no ade ho ai da bia omotu mura egu enti assemblyman no ana de ho ma obi te ene wonje na won fa wonye fie se na be ya obi na konya enfa eye bola ene fi obi ana won so a won buafu se toilet yi ho na won ntimi me bia no fa ma wo mo no mo so eye ni se obi da wo mo nan egum enti o sha wo toilet na ye nyam ye ya no addition bi kwa mo sa kwa ko job mo nan no mo di aju sense enti bia mpo ni ho a obi da flash ali we no fi ho a se project na esi na nkata wo do so ma na efro fi sense enti wo ama entua bono ama we no kasa wo hwe toilet na nkata na ho ade a ebi si ho no enya de se bu contract ama eba nakra akobetimi aye ebi aka ho no obetimi eja chance okopetika esa de be maintenance for ansana to implement na commissioner obetimi a commission after constituency omunya toilet facility no miensa ba kunko ni ba ali obetimi a computer ni nyina no aka nwure ma me no ka pay adihye enya da bi enya omulanti ali unse situation na ya de pe ya hu titampa e ma adihye e wo pa bi de paase ya e wo asfa abato emphasis aso me ntia share still binua ya tua sika nyina ama no ene wa ya adwuma na jabi ho ana se asam ho ali keni assembly man din ko no o chere nti contractor no over ho no na omunimu no na ono assembly man was say contractor dia man emphasis aso na say electoral area be ya adwuma ana ogbo ben no e bi be 2019 e ko no o contractor na o chere say nya de penensa e kasikenti no enyesika obetumi aba ho ana yehunu say eye atyeya o mo na sa project na say na de e show mo nsa eye special initiative for no aban kura eyi e de fi ho da ko eye presidency ente fi ho no say o pe obi afre na e den so obenya no ana say na so chere say of contractor na nya de say enya no na o mo de na mu say na aka ne say o metumi eka nisuo no atum na omode eyen kanea aba ho baabi a omutu yempe na kire se biodigester na so uja obi a ebedigest no ukodu ho atai ama sese ni se contract ne ka so oba ho a so sa connect ka fofo na wo de be se di mani na nti no ka say die assembly member no a na continue contract ni din community se of the contract ni mpa na de se of an call na MP vote se contract na mpo na de se ono so enimunite se de facility ya nisuo ebi eti wo se ya mo ebubuagu anase obeba back ni de ali sete no obi ni baabi a contractor no ordinam mera se eli ebeka gu se ya ne ahwe Asokwa constituency ho $1 one constituency project a cost so as say do 90% e ka me akwa say 10% na agency nsemu no ane da be so mo e attention TV so ye ma money hwa money tie ye das